Dit es de Jeschicht von Kapitän John Smith, vetalt von David Borg. Äwa de Kaunt vom Schepp em Mäa nenjeschmäten, vesklowt von de Turkische, jerat von eene Prinzess. Dise Jeschicht von eenen enjlischen John Smith, jeläft aun de 1520 bat de 1631, wudd sikj onjleeflich hieren, wan daut ne utjedochte wia. De junge John Smith vesocht äwarauschende Beläfnisse to moaken en Europa, reisd soo wiet aus bat Russlaunt un wia utjeteekjent en dee Tiet, wua doa soo väl Kjrich wia en de oole Welt. Oba John Smith siene werkjliche Bejeisterunk, daut wia de niee Welt. Un soo aun de 1607 reisd hee met de ieeschte Grupp Mana met, kjeem hee dan en Nordamerika aun, wua see de ieeschte britische Aussiedlunk aunfungen, waut doa bestonen bleef, Jamestown. Doa feit hee dan met Kopp un Feet, om siene Kolonie Räajlen entosaten, daut dee wudd bestonen bliewen von Hungaschnoot, Krankheiten un Aunjriepungen von de Indians, waut hia dan wieren. Dise Jeschicht es met Frieheit äwasat worden von Enjlischen en Plautdietschen nenn un saul doawäajen nich vedobbelt woaren.